Testons votre capacité de mémorisation. Si je vous donne le mot asparagine, qui est un acide aminé, quels sont les mots qui vous viendraient automatiquement à l'esprit? Qu'est-ce que vous entendez dans ce mot-là ou au contraire, qu'est-ce qui vous vient spontanément? Plus l'idée est instinctive et plus elle est puissante. Donc n'hésitez pas à partager vos images et nous verrons s'il y a des éléments qui se rejoignent ou alors si justement il y a des éléments qui diffèrent énormément.